Réponse à un acte d'accusation. Donc, c'est moi qui suis l'ogre et le bouc émissaire. Dans ce chaos du siècle où votre cœur se serre, j'ai foulé le bon goût et l'ancien vers François sous mes pieds, et hideux, j'ai dit à l'ombre « Sois !» et l'ombre fut. Voilà votre réquisitoire. Langue, tragédie, art, dogme, conservatoire, toute cette clarté s'est éteinte et je suis le responsable, et j'ai vidé l'urne des nuits. De la chute de tout, je suis la pioche inepte. C'est votre point de vue. Eh bien, soit, je l'accepte. C'est moi que votre prose en colère a choisi. Vous me criez « Raka !» Moi, je vous dis « Merci !» Cette marche du temps, qui ne sort d'une église que pour entrer dans l'autre et qui se civilise, ces grandes questions d'art et de liberté, voyons-les, j'y consens, par le moindre côté et par le petit bout de la lorgnette. En somme, j'en conviens, oui, je suis cet abominable homme. Et quoique, en vérité, je pense avoir commis d'autres crimes encore que vous avez omis, avoir un peu touché les questions obscures, avoir sondé les mots, avoir cherché les cures, de la vieille ânerie insulté les vieux bas, secouer le passé du haut jusque en bas, et saccager le fond tout autant que la forme, je me borne à ceci, je suis le monstre énorme, je suis le démagogue horrible et débordé, et le dévastateur du vieil abécédé. Causons. Quand je sortis du collège, du thème, des vers latins farouches, espèce d'enfants blêmes et graves, au front penchant, aux membres appauvris, quand, tâchant de comprendre et de juger, j'ouvris les yeux sur la nature et sur l'art, l'idiome, peuple et noblesse étaient l'image du royaume. La poésie était la monarchie. Un mot était un duc et père ou n'était qu'un grimaud. Les syllabes, pas plus que Paris et que Londres, ne se mêlaient. Ainsi marchent sans se confondre piétons et cavaliers traversant le Pont-Neuf. La langue était l'État avant 89. Les mots, bien ou mal nés, vivaient parqués en castes. Les uns, nobles, entend les phèdres, les jocastes, les méropes, ayant le décorum pour loi, et montant à Versailles au carrosse du roi. Les autres, tas de gueux, drôles, patibulaires, habitant les patois, quelques-uns aux galères dans l'argot, dévoués à tous les genres bas, déchirés en haillons dans les halles, sans bas, sans perruque. Créés pour la prose et la farce, populace du style au fond de l'ombre éparse. Vilains rustres croquants que Vaugelas, leur chef dans le bagne lexique, avait marqué d'une F, n'exprimant que la vie abjecte et familière, vil, dégradé, flétri, bourgeois, bon pour Molière. Racine regardait ses marauds de travers. Si Corneille en trouvait un blotti dans son verre, il le regardait trop grand pour dire qu'il s'en aille. Et Voltaire criait « Corneille s'en canaille !» Le bonhomme, Corneille, humble, se tenait quoi? Alors, brigand, je vins, je m'écriai « Pourquoi ceci toujours devant, cela toujours derrière ?» Et sur l'académie, aïeul et douairière, cachant sous ses jupons les tropes effarées, et sur les bataillons d'alexandrins carrés, je fis souffler un vent révolutionnaire. Je mis un bonnet rouge au vieux dictionnaire. Plus de mots sénateurs, plus de mots roturiers. Je fis une tempête au fond de l'encrier, et je mêlai parmi les ombres débordées au peuple noir des mots, les saints blancs des idées. Et je dis, pas de mots où l'idée au vol pur ne puisse se poser tout humide d'azur. Discours affreux, sileps, hypalage, litote frémirent. Je montai sur la borne Aristote et déclarai les mots égaux, libres, majeurs. Tous les envahisseurs et tous les ravageurs, tous ces tigres, les huns, les scythes et les daces, n'étaient que des toutous auprès de mes audaces. Je bondis hors du cercle et brisai le compas. Je nommai le cochon par son nom. Pourquoi pas? Guichardin a nommé le Borgia, Tacite le Vitellius. Fauve, implacable, explicite, j'ôtai du cou du chien stupéfait son collier d'épithètes. Dans l'herbe, à l'ombre du hallier, je fis fraterniser la vache et la génisse, l'une étant Margoton et l'autre Bérénice. Alors l'Aude, embrassant Rabelais, s'enivra. Sur le sommet du Pinde, on dansait Saïra. Les 9 muses seins nus chantaient la carmagnole.
L'emphase frissonna dans la fraise espagnole. Jean, l'ânier, épousa la bergère Myrtille. On entendit un roi dire « Quelle heure est-il » Je massacrai l'albâtre et la neige et l'ivoire. Je retirai le jet de la prunelle noire et j'osai dire au bras « Sois blanc, tout simplement ». Je violai du verre le cadavre fumant. J'y fis entrer le chiffre, ô terreur, Mithridate, du siège de Cyzique eût pu citer la date. Jour d'effroi, les laits de verre des catins, force mots par resto, peigné tous les matins, et de Louis XIV, ayant gardé l'allure, portait encore perruque. À cette chevelure, la Révolution, du haut de son beffroi, cria « Transforme-toi, c'est l'heure, remplis-toi de l'âme de ces mots que tu tiens prisonnière. » Et la perruque alors rugit et fut crinière. Liberté, c'est ainsi qu'en nos rébellions avec des épagnols nous fîmes des lions et que, sous l'ouragan maudit que nous soufflâmes, toutes sortes de mots se couvrirent de flammes. J'affichai sur l'aumont des proclamations. On y lisait « Il faut que nous en finissions !» Au panier les bourgs, les batteux, les brossettes, à la pensée humaine ils ont mis les poussettes. Aux armes, prose et vers, formez vos bataillons. Voyez où l'on en est. La strophe a des bâillons. L'ode a les fers aux pieds, le drame est en cellule. Sur le racine mort, le campistron pullule. Boileau grinça des dents, je lui dis. Ci-devant, silence. Et je criai dans la foudre et le vent. Guerre à la rhétorique et paix à la syntaxe. Et tout 93 éclata. Sur leur axe, on vit trembler l'Athos, l'Ithos et le pathos. Les matassins lâchant pour Sognac et Cathos, poursuivant Dumarsais dans leur hideux bastringue. Des ondes du Permès emplirent leurs seringues. La syllabe enjambant la loi qui la tria, le substantif manant, le verbe paria, accoururent. On but l'horreur jusqu'à la lie. On les vit déterrer le songe d'Athalie. Ils jetèrent au vent les cendres du récit de Théramène, et l'astre institut s'obscurcit. Oui, de l'ancien régime ils ont fait table rase, et j'ai battu des mains, buveur du sang des phrases, quand j'ai vu par la strophe écumante et disant les choses dans un style énorme et rugissant, l'art poétique pris au collet dans la rue, et quand j'ai vu parmi la foule qui se rue, pendre par tous les mots que le bon goût proscrit, la lettre aristocrate à la lanterne esprit. Oui, je suis ce Danton, je suis ce Robespierre, j'ai contre le mot noble à la longue rapière insurgé le vocable ignoble sans valet, et j'ai sur Dangeau mort égorgé Richelet. Oui, c'est vrai, ce sont là quelques-uns de mes crimes. J'ai pris et démoli la Bastille des rimes. J'ai fait plus, j'ai brisé tous les carcans de fer qui liaient le mot peuple et tiré de l'enfer tous les vieux mots damnés, légion sépulcrale. J'ai de la périphrase écrasé les spirales et mêlé, confondu, nivelé sous le ciel l'alphabet sombre tour qui naquit de Babel. Et je n'ignorais pas que la main courroucée qui délivre le mot délivre la pensée, l'unité des efforts de l'homme et la tribu. Tout est la même flèche et frappe au même but. Donc, j'en conviens, voilà, déduit en style honnête, plusieurs de mes forfaits et j'apporte ma tête. Vous devez être vieux par conséquent, papa. Pour la 10e fois, j'en fais mon mea culpa. Oui, si Bosé est Dieu, c'est vrai, je suis athée. La langue était en ordre, auguste, époussetée, fleur de lys d'or, Tristan et Boileau, plafond bleu, les 40 fauteuils et le trône au milieu. Je l'ai troublé et j'ai, dans ce salon illustre, même un peu cassé tout. Le mot propre, ce rustre, n'était que caporal, je l'ai fait colonel. J'ai fait un jacobin du pronom personnel, du participe, esclave à la tête blanchie, une hyène et du verbe une hydre d'anarchie. Vous tenez le reum confitantum. Tenez. J'ai dit à la narine, mais, tu n'es qu'un nez. J'ai dit au long fruit d'or, mais tu n'es qu'une poire. J'ai dit au Vaugelas, tu n'es qu'une mâchoire.
j'ai dit aux mots. Soyez république, soyez la fourmilière immense et travaillez. Croyez, aimez, vivez. J'ai mis tout en branle et morose j'ai jeté le vers noble au chien noir de la prose. Et ce que je faisais, d'autres l'ont fait aussi. Mieux que moi. Calliope, Euterpe, Othon transi, Polymnie ont perdu leur gravité postiche. Nous faisons basculer la balance hémistiche. C'est vrai, maudissez-nous. Le ver qui sur son front jadis portait 12 plumes en rond et sans cesse sautait sur la double raquette qu'on nomme prosodie et qu'on nomme étiquette, rompt désormais la règle et trompe le ciseau, et s'échappe, volant qui se change en oiseau. De la cage césure et fuit vers la ravine et vole dans les cieux, alouette divine. Tous les mots à présent planent dans la clarté. Les écrivains ont mis la langue en liberté. Et grâce à ces bandits, grâce à ces terroristes, le vrai, chassant les seins des pédagogues tristes, l'imagination tapageuse au sans-voix, qui casse des carreaux dans l'esprit des bourgeois, la poésie au front triple, qui rit, soupire, et chante, raille et croit, que Plaute et que Shakespeare se met l'un sur la plèbe et l'autre sur le mob, qui verse aux nations la sagesse de Job, et la raison d'Horace à travers sa démence, qu'enivre de l'azur la frénésie immense, et qui, folle sacrée aux regards éclatants, monte à l'éternité par les degrés du temps. La muse reparaît, nous reprend, nous ramène, se remet à pleurer sur la misère humaine, frappe et console, va du zénith au nadir, et fait sur tous les fronts reluire et resplendir son vol, tourbillon, lyre, ouragan d'étincelles, et ses millions d'yeux sur ses millions d'ailes. Le mouvement complète ainsi son action. Grâce à toi, progrès saint, la révolution vibre aujourd'hui dans l'air, dans la voix, dans le livre. Dans le mot palpitant, le lecteur la sent vivre. Elle crie, elle chante, elle enseigne, elle rit. Sa langue est déliée ainsi que son esprit. Elle est dans le roman, parlant tout bas aux femmes. Elle ouvre maintenant 2 yeux où sont 2 flammes, l'un sur le citoyen, l'autre sur le penseur. Elle prend par la main la liberté, sa sœur, et la fait dans tout homme entrer par tous les pores. Les préjugés formés, comme les madrépores, du sombre entassement des abus sous les temps, se dissolvent au choc de tous les mots flottants, pleins de sa volonté, de son but, de son âme. Elle est la prose, elle est le vers, elle est le drame. Elle est l'expression, elle est le sentiment, lanterne dans la rue, étoile au firmament. Elle entre aux profondeurs du langage insondable. Elle le souffle dans l'art, porte-voix formidable. Et c'est Dieu qui le veut. Après avoir rempli de ses fiertés le peuple, effacé le vieux pli des fronts, et relevé la foule dégradée, et s'être faite droit, elle se fait idée. Suite. Car le mot, qu'on le sache, est un être vivant. La main du songeur vibre et tremble en l'écrivant. La plume, qui d'une aile allongeait l'envergure, frémit sur le papier quand sort cette figure, le mot, le terme, type, on ne sait d'où venu, face de l'invisible, aspect de l'inconnu. Créé par qui? Forgé par qui? Jaillit de l'ombre. Montant et descendant dans notre tête sombre, trouvant toujours le sens comme l'eau le niveau. Formule des lueurs flottantes du cerveau. Oui, vous tous, comprenez que les mots sont des choses. Ils roulent pêle-mêle au gouffre obscur des proses, où font gronder le vers orageuse forêt. Du sphinx esprit humain, le mot c'est le secret. Le mot veut, ne veut pas, accourt, fait ou bacchante, s'offre, se donne ou fuit. Devant Néon qui chante ou Charles IX qui rime, il recule, hagard. Tel mot est un sourire et tel autre un regard. De quelques mots profonds, tout comme est le disciple. Toute force ici-bas a le mot pour multiple. Moulé sur le cerveau, vif ou lent, grave ou bref, le creux du crâne humain lui donne son relief. La vieille empreinte y reste auprès de la nouvelle. Ce qu'un mot ne sait pas, un autre le révèle. Les mots heurtent le front comme l'eau le récif.
Il fourmille, ouvrant dans notre esprit pensif des griffes ou des mains et quelques-uns des ailes. Comme en un âtre noir errent les étincelles, rêveurs, tristes, joyeux, amers, et viennent en nous. Les mots sont les passants mystérieux de l'âme. Chacun d'eux porte une ombre ou secoue une flamme. Chacun d'eux du cerveau garde une région. Pourquoi ? C'est que le mot s'appelle légion. C'est que chacun, selon l'éclair qui le traverse, dans le labeur commun, fait une œuvre diverse. C'est que, de ce troupeau de signes et de sons, qu'écrivant ou parlant, devant nous, nous chassons, naissent les cris, les chants, les soupirs, les harangues. C'est que, présent partout, nain caché sous les langues, le mot tient sous ses pieds le globe et l'asservit. Et, de même que l'homme est l'animal où vit l'âme, clarté d'en haut par le corps possédé, c'est que Dieu fait du mot la bête de l'idée. Le mot fait vibrer tout au fond de nos esprits. Il remue en disant Béatrix, Lycoris, Dante au Camposanto, Virgile au Polype. De l'océan pensé, il est le noir polype. Quand un livre jaillit, d'Eschyle ou de Manou, quand Saint Jean à Patmos écrit sur son genou, on voit parmi leurs vers plein d'hydres et de striges, des mots monstres ramper dans ses œuvres prodiges. Ô main de l'impalpable, ô pouvoir surprenant, mets un mot sur un homme et l'homme frissonnant sèche et meurt, pénétré par la force profonde. Attache un mot vengeur au flanc de tout un monde, et le monde entraînant pavois, glaive, échafaud, ses lois, ses mœurs, ses dieux s'écoulent sous le mot. Cette toute-puissance immense sort des bouches. La terre est sous les mots comme un champ sous les mouches. Le mot dévore, et rien ne résiste à sa dent. À son haleine, l'âme et la lumière aidant, l'obscure énormité lentement s'exfolie. Il met sa force sombre en ceux que rien ne plie. Caton a dans les reins cette syllabe. Non. Tous les grands obstinés, Brutus, Colon, Zénon, ont ce mot flamboyant qui luit sous leurs paupières. Espérance. Il entr'ouvre une bouche de pierre dans l'enclos formidable où les morts ont leur lit, et voilà que Don Juan, pétrifié, pâlit. Il fait le marbre spectre, il fait l'homme statue. Il frappe, il blesse, il marque, il ressuscite, il tue. Nemrod dit « Caire !» Alors du Gange à l'Ilisu, le fer, lui, le lent, le sang coule. « Aimez-vous » dit Jésus, et ce mot à jamais brille et se réverbère dans le vaste univers, sur tous, sur toi, Tibère. Dans les cieux, sur les fleurs, sur l'homme rajeuni, comme le flamboiement d'amour de l'infini. Quand, au jour où la terre en trouvait sa corolle, le premier homme dit la première parole, le mot né de sa lèvre, et que tout entendit, rencontra dans les cieux la lumière et lui dit « Ma sœur !» Envole-toi, plane, sois éternelle. Allume l'astre, emplis à jamais la prunelle, échauffe éther, azur, sphère, globes ardents. Éclaire le dehors, j'éclaire le dedans. Tu vas être une vie et je vais être l'autre. Sois la langue de feu, ma sœur, je suis l'apôtre. Surgis, effare l'ombre, éblouis l'horizon. Sois l'aube, je te veux, je te vaux, car je suis la raison. À toi les yeux, à moi les fronts. Ô ma sœur blonde, sous le réseau clarté tu vas saisir le monde. Avec tes rayons d'or tu vas lier entre eux les terres, les soleils, les fleurs, les flots vitreux, les champs, les cieux, et moi je vais lier les bouches. Et sur l'homme emporté par mille essors farouches, tissés avec des fils d'harmonie et de jour, pour prendre tous les cœurs, l'immense toile amour. J'existais avant l'âme. Adam n'est pas mon père, j'étais même avant toi. Tu n'aurais pu, lumière, sortir sans moi
du gouffre où tout rampe enchaîné. Mon nom est Fiat Lux, et je suis ton aîné. Oui, Tout-Puissant, tel est le mot, fou qui s'en joue. Quand l'erreur fait un nœud dans l'homme, il le dénoue. Il est foudre dans l'ombre et ver dans le fruit mûr. Il sort d'une trompette, il tremble sur un mur. Et Balthazar chancelle, et Jéricho s'écroule. Il s'incorpore au peuple, étant lui-même foule. Il est vie, esprit, germe, ouragan, vertu, feu. Car le mot c'est le verbe, et le verbe c'est Dieu. Le poème éploré se lamente. Le drame souffre et par 20 acteurs répand à flot son âme. Et la foule accoudée, un moment s'attendrit, puis reprend. Bah, l'auteur est un homme d'esprit, qui, sur de faux héros lançant de faux tonnerres, rit de nous voir pleurer leurs mots imaginaires. Ma femme, calme-toi, sèche tes yeux, ma sœur. La foule a tort, l'esprit, c'est le cœur. Le penseur souffre de sa pensée et se brûle à sa flamme. Le poète a saigné le sang qui sort du drame. Tous ces êtres qu'il fait l'étreigne de leurs nœuds. Il tremble en eux, il vit en eux, il meurt en eux. Dans sa création, le poète tressaille. Il est elle est lui. Quand dans l'ombre il travaille, il pleure et, s'arrachant les entrailles, l'aimé dans son drame et sculpteur, seul sur son noir sommet, pétrit sa propre chair dans l'argile sacrée. Il y renaît sans cesse, et ce songeur qui crée Othello d'une larme, Alceste d'un sanglot, avec eux pêle-mêle en ses œuvres éclos. Dans sa genèse immense et vraie, une et diverse, lui, le souffrant du mal éternel, il se verse sans épuiser son flanc, d'où sort une clarté. Ce qui fait qu'il est Dieu, c'est plus d'humanité. Il est génie, étant plus que les autres hommes. Corneille est à Rouen, mais son âme est à Rome. Son front des vieux Catons porte le mal ennui. Comme Shakespeare est pâle, avant Hamlet, c'est lui que le fantôme attend sur l'âpre plateforme, pendant qu'à l'horizon surgit la lune énorme. Du mal dont rêve Argan, Poquelin est mourant. Il rit, oui, peuple, il râle. Avec Ulysse errant, Homère éperdu fuit dans la brume marine. Saint-Jean frissonne, au fond de sa sombre poitrine, l'apocalypse horrible agite son tocsin. Esquile, au reste, marche et rugit dans ton sein, et c'est, ô noir poète à la lèvre irritée, sur ton crâne géant qu'écloutait Prométhée. À Madame D.G. de G. Jadis je vous disais, vivez, régnez, madame. Le salon vous attend, le succès vous réclame. Le bal éblouissant pâlit quand vous partez. Soyez illustre et belle, aimez, riez, chantez. Vous avez la splendeur des astres et des roses. Votre regard charmant, où je lis tant de choses, commente vos discours légers et gracieux. Ce que dit votre bouche étincelle en vos yeux. Il semble, quand parfois un chagrin vous alarme, qu'il verse une perle et non pas une larme. Même quand vous rêvez, vous souriez encore. Vivez, fêtez et fière, ô belle aux cheveux d'or. Maintenant vous voilà pâle, grave, muette, morte et transfigurée, et je vous dis, poète, viens me chercher. Archange, être mystérieux, fais pour moi transparent, et la terre et les cieux. Révèle-moi d'un mot de ta bouche profonde la grande énigme humaine et le secret du monde. Confirme en mon esprit Descartes ou Spinoza, car tu sais le vrai nom de celui qui perça, pour que nous puissions voir sa lumière sans voile, ces trous du noir plafond qu'on nomme les étoiles. Car je te sens flotter sous mes rameaux penchants, car ta lyre invisible a de sublimes chants. Car mon sombre océan où l'esquive s'aventure t'épouvante et te plaît, car la sainte nature, la nature éternelle et les champs et les bois parlent à ta grande âme avec leur grande voix.